setšhaba sa Modimo mo mosong wa letsatsi ntumelle ke le dumedise ka lebitso la Morena rona Jesu Kriste le gore mo sontageng ya pele ya kgwedi ena ya September mo re tlo fanang ka lentswe kana ka mantswe a boitshepo a Modimo a re laotseng gore re tle re mo rorise ka ona. Ke le moruti modingwane wa kereke ya Bantu Reform Church of South Africa ntetle ke go dumedise ka lebitso la ntate le la morwa le la moya o galelelang. Amen. Pele re simolla tirelo ya rona ntetle re kope Modimo ka thapelo tlo re rapele. Modimo wa bontata rona, Modimo wa Abrahama, Modimo ya salenteng dithaba di so bopye lefatshe le sonne teng ntse o le Modimo. Modimo re ya go leboga ha o kile wa re sireletsa Modimo bekeng e fetileng le kgwedi e fetileng wa dula ntse o na le rona Jehova. Re go lebogela bogolo ba gago Modimo tlo o tsene le rona ka gare o tshebeletso naya ditsebe tsa batho go utlwa ditaba tsa legodimo naya mang le mang Modimo ya utlweletseng lentswe lena maatla gore a kgone go lemoga gore o Modimo wa laya wa kgalemela go se ope o a ka etsang ka mo a ratang ka teng. Modimo wa go tshepagala bao ba latlhegetsweng ke meloko le metswalle nna motshedisi wa bona Modimo bao ba patang Modimo ba matlafatse o ba tiise Jehova. Modimo bao ba lwalang Modimo ba le mo diphateng tse di bollo Modimo ya lokileng tsidifatsa diphate le bao Jehova dingaka Modimo le bao ba sebetsa mesebetsi e leng gore e lebane le go lwana le bolwetse bona kana sefefo sena sa COVID-19 Jehova ba tlhononofatse o ba tiise o ba matlafatse ka lebitso la gago le pakang ka o sa feleng ke a rapela. Amen. Setšhaba sa Modimo pele re simolla ntetle re bine sefela sena se banna ba Modimo ba tlang le sona thaba le nyakane. Thaba le nyakane bale odemo le
o ba utlwile bana ba modimo ga ba galaletsa thaba le nyakalla ba le godimo re boke modimo ka batsatsi le matsatsi le ga semo se le thata jwang re dulentse re mmoka gobane modimo wa rena wa tshepagala setšhaba sa modimo mo mosong wa letsatsi ke tla go lona ke tshotse mantswe a boitshepo lentswe la pele leo re tlo le fumanang ka gare go buka ya Exoda chapter 14 mme verse re ba le verse ya bo 21 go fitlhelela ka verse ya bo 22 mme re feleletse ka go bala go buka ya Joshua chapter 21 mme re bale temana ya bo 43 go fitlhelela ka ya bo 45 Joshua chapter 21 verse 43 go fitlhelela ka verse 45 Exoda ga re bone e balega ka tsela kena setšhaba sa modimo jaanong Moshe a o tlolela lewatleng letsogo mme morena a tlosa metsi a lewatle ka phefo e thata ya botlhabatsatsi bosigong jotlhe a fetola lewatle naga e omeletseng metsi a kgaogana mme Baiseraele ba tshela mo gare ga lewatle ba tshela mo go omeletseng metsi a nna jaaka dipota mo go bona mo ntlheng tsobedi mme Joshua chapter 21 verse 43 to 45 e balega ka tsela kena morena o ne a ntse a naya Baiseraele lefatshe lotlhe jaaka neng a ikantse borra bona go banaya ba rua ba nna mo go lona morena a banaya boikhutso mo metlheng tsotlhe fela jaaka ikantsetse borra bona go se nne ope mo babeng botlhe ba bona yo ka emelanang nabo morena a banela ba botlhe ba bona mo diatleng tsa bona ga go aka go tlhagelela sepe sa tse di molemo tse morena o neng a ba solofeditse bona Baiseraele tsa dirafala tsotlhe ka fao morena a ba solofeditseng ka lona ao ke mantswe a morena ao a theogileng mo mosong wa letsatsi ha re lebogele mantswe tlo re rapele modimo ya lokileng mantswe a theogile Jehova matlafatsa molomo wa lentswe le tlabeng e fana ka lona Jehova a nne wena o bua mantswe yana nna ke nne toloko fela bogolo ba gago a bonagale e re ga tshebeletso ena e fela maatla a tsene ka gare go batho ke a rapela ka lebitso la gago le bakang ka o sa feleng amen setšhaba sa modimo mantswe a re a badile mo mosong wa letsatsi lentswe la Exoda re kopana le Baiseraele ba le ka gare go leeto la go fihla lefatsheng la Kanana morago ga gore go dirafale gore Faro a lokolle Israele ka morago ga petso ya bofelo ya go bolaya maitsibolo otlhe a lefatshe la Egepeta mme Baiseraele ba tlhatlhoga ba theoga le dithaba ya re ge ba le leteng maba e leng Satane wa tsena gape ka gare go kelello le maikutlo a kgosi Faro mme ya re ga tsena ka gare go maikutlo a kgosi Faro a laolela mephato ya gage yotlhe gore e bane dikariki tsa ntwa go latela Israele mme go a etsagala jwalo mme ka lebaka la gore Israele mo ba neng ba tsamaya mo teng
bana ba tsamaya le modimo yo phelang ya re ba santse ba le kgakala go etsagala gore Israele e tsene ke tseba-tsebe Israele e tsene ka gare go sefefo mo e leng gore ga ba lebelela mephato ya kgosifaro ya bonagala gore ba tla e le batho ba ba ikemiseditseng go tlo kgemeta le go bolaya mme ya re le bona ge ba tumela ba iphumana ba lebane le lewatle leo ba neng ba tshwanetse gore ba kgabagane ka gare go lona mme ya re modimo ga a bona seemo sena a laolela Moshe morago ga gore Moshe a mmitse a mo laolela gore o tlolola seatla sa gago o lebise ntlheng ya lewatle mme ka motsotsonyana fela go a diragala gore go nne le phefo e maatla e tlhagang ntlheng tsa botlhabatsatsi mo bosigong joo ya fetola lewatle naga e omeletseng mme metsi a kgaogana mme Baiseraele ba tsena ba tsela ka gare go lewatle leo le omeletseng bona phutego ya modimo metsi a nna jaaka dipota tse pedi mo ntlheng ka bobedi se se ra gore metsi a ipana jale ka a bridge e leng gore ba ne ba kgabaganya ka gare go lona bogolo ba modimo ba etsagala gore metsi a lewatle a tswe karolo tse pedi phutego ya modimo mo re badileng ka gare go buka ena ya Joshua re kopana le moo modimo a laolelang Israele gore ke tsamaile le lona ka gare go maeto ka le baballa ka le sireletsa jwale ka kile ka tshepisa borra bolona gore ke tla etsa gore le fitla ka gare go lefatshe lena la Kanana Israele e phumana e le ka gare go lefatshe la Kanana mme ke moo modimo a ba laolelang gore le mmaba wa lona a ka se nne le maatla mo go lona gonne ke etsa ka moo ke tshepiseng ka teng ke etsa ka moo ke laoletseng le borra lona le bontata lona gore ke tla dula ka matsatsi otlhe ke ntse ke sireleditse Israele setšhaba sa modimo ha ke sosobanya seemo sena se pedi tsena re kopana le Israele e le leetong la go tsena ka gare go lefatshe la Kanana go etsagala gore mmaba wa bona e leng Egepetwa ba bone gore ke nako ya gore ba tlhasele gape Israele modimo o yona yo phelang ha o e bala go ya fatshe Israele ya kgabaganya mo go omeletseng mme ga o ya fatshe le yona Bibele e ke e badileng ya re Israele e rile ga e feleletsa go kgabaganya le Egepetwa ya be e setse e le mo magareng ga lewatle mme lentswe la tlhatloga legodimo la tswalega go etsagala motlholo metsi ana a lewatle a kopana gape Bibele e ke e balang ya re Israele ya re ga e leba ye kakantshitswe ke go bona ditoto di le ka gare kana ditopo di le mo dintshing tsa noka kana tsa lewatle mo go neng go bonagala gore bogolo ba modimo bo ne bo na le Israele mme ka gare mona re kopana le modimo a ba laolela gore ke modimo o dula a ntse e le modimo le ga seemo se nna thata jwang o dula ntse a re sireletsa le ga maemo a re a nna kgatlhanong le rona modimo wa rona o tlo dula ntse a re sireleditse setšhaba sa modimo lentswe lena le ke le tlisang ka gare go wena mohlomongwe o utlwile bohloko mohlomongwe o ihlobogile gongwe ga o sa rata le go tshela
gobane lefatshe lena le le ka kwano le go ratagantshitse le go tlisa bohloko ebile o ikutlwa e kare o ka tlosa botshelo ba gago ebile o itlosa e kare gore lefatshe lena le ka bulega wa kena. Ikonomi ya rona yawa, dikereke di latlhegelwa ke tumelo, seemo sa rona re le batho re iphumana re le ka gare go kgatelelo ya maikutlo. Re iphumana re na le depression, re iphumana re na le stress, re iphumana re le mo seemong se kare gore re kare lefatshe ntse ye ke tloge ka gare go lona. Mme ka jeko ke tla go bona ka lentswe lena leo e le mohlodithero wa ka o rileng ga ke hlatholla ditaba tsa legodimo. Bona Israele e iphitlhela e le mo kgatellong, dipere le dikoloi tsa ntwa tsa Faro di a dumela, lewatle le kopana le lewatle, ba tsena ke tsietsi ke gore bo tshela jwang gobane ge ba gotlela morago ka gapeto yo ba bolaya, ge ba ya pele lewatle lena leo ba bolaya, ba iphumana ba le mo seemong seo se leng thata. Le wena ka jeko gongwe o iphumana o ntse jwalo, ga ore o ya ko pele go a thatafalla, ga ore o ya ko morago go thatafalla le go feta, ga o itse gore o ka etsa bona. Ka jeko ke go tlisetsa bogolo ba Modimo, ke go tlisetsa lentswe leo ke ratang gore e re ga o tati o lebelle bogolo ba Modimo, lebella ko hlagang ko teng. Modimo o go sireleditse gare ga meleko, gare ga di-challenge, gare ga tlala, o sena diaparo, o sena metse go ja. Modimo a go sireletsa. Ba bang ga le tsebe bo batsadi ba lona, ga o tsebe ntata, ga o tsebe mmagao, gobane e le ga gola o le monnyane ga wa ka ke wa ba bona. Mare Modimo o go fetotse, Modimo o go sireleditse, mme o ye o le kolwane o le kgareng, gobane Modimo ona wa tshepagala. Ga se ka bohlale ba gago, ke ka lebaka la Modimo yona. Phuthego ya Modimo ka gare ho buka ya Josua, Modimo o re lalela gore tseo a re tshepisitseng, tseo a laeletseng Israele gore ba tla di fumana. Re fumana Israele e fitlhile ka gare ho Kanana, ba le ka gare go kgutso, ba iketlile gobane Modimo o rile ke tla dirafatsa ditsholofetso tsa ka le ga o ka wa nna thata jwang. Mohlodithero wa ka wa letsatsi lena, God who never fails, Modimo ya sa hloleng, God who never fails, Modimo ya sa hloleng. Setšhaba sa Modimo, Modimo o re wa rona ga hlolwe ke selo, le ga ba bangata gona jwang re bua re re o tlogeletse COVID-19 ya re hlasela, o tlogeletse seemo se re fumana se re baka motlatse re kgatello. Ba bang ba rona ga re sana tshepo go Modimo. Bona ka jeko ke re ho wena, Modimo yona ga hlolwe ke letho, Modimo yona he never fail us, seemo se le jwang kapa jwang.
ha ba setse ba mo gonya mahlo ha Delila a setse a netefaditse hore wa rekisiwa ebile o monela le diatleng tsa Bafilisita go nna setshehiswa. God who never fail o mo fa matla. Samsone phahama o emebele lewe gongwe sengwe se leng ka gare o sona o mo bohlokong gongwe o latlhetse ke meloko le metswalle, gongwe mosebetsi o fedile, gongwe bana ba ba phatlaletse, tumelo ya gago ya reketla, ha o sana tshepo ho motho, ha o sana tshepo ho Modimo. Lefatshe lena e na se tena ka gare ho wena. Bona ka tjeko ke ho wena, your frustration ha ske ya ba yona e etsang o lebale Modimo, gobane Modimo yona ha hloloke letho. Modimo yona le ga re imetse, Modimo yona o tla re phahamisa, Modimo yona o tla netefatsa hore seemo se re leng ka gare go sona o tla re phahamisa. Putego ya Modimo bukeng ya Deuteronomy chapter 31 verse 6 e balaga ka tsela kena: nang pelo khale lutie le seka lwa baifa le seng go tshoga, gonne morena Modimo wa lona o tla nna le lona ka esi, ha kitla a le huralela le seng go le tlogela. Setšhaba sa Modimo, Modimo ona wa rona ha kitla a re furalela le seng go le tlogela, le ga seema se le thata jwang. Bona Modimo wa rona o nonofile go ka re pholosa mo diatleng tsa Kgotsi Nebukadnezara le ga go le thata jwang, gobane God, he will never fail. O tla re phagamisa, o tla re fa matla, mme re tla emella le ga seemo se le thata jwang. Modimo wa rona, he will never fail us. Le ga re ke reng batho ba ka bua jwang ba re gana matla, Modimo wa rona o na le matla a go emelisa metsi ka gare go lewatle leo Israele ne le bane le lona, mme ba kgabaganya mo go neng go omeletse. God will never fail us. Modimo wa rona ha hloloke letho, ha hloloke letho le ga seema se le thata jwang. Bona ke re go wena ske wa latlha tshepo, ke re go wena o ske wa itlhoroga, ke re go wena never give up le ga seema se le thata jwang. Ore mohlanka yo mongwe ha seema se mo kitafalla lapeng, batisa ba ga ntate ba ja bano ba para diaparo, nna ke jale dikolobe le wena, gongwe seema sena se thata jwang ka gare go wena. O gopole gore le ga o ka jao le dikolobe lapeng, ko thuso ya rona e tswang teng, thuso ya rona e tsa go yana Modimo ya ntse le godimo le lefatshe. O tla re lwanela le ga seemo sena se le thata jang. Modimo a mpolokele wena. God who never fail us, he will never fail us. Modimo wa rona a ka seka a re tlogela, he will never le ka tsatsi la motlholo a re faila.
modimo a go matlafatse, modimo a mpolokele wena, modimo a dula ntse a go sireleditse ka matsatsi le matsatsi. Haleluya. Boka morena gonne o molemo le botlele bohloko jwa gage ke jo bo sa kgotleng. Amen. Tlo re leboge modimo ntate, modimo morwa, modimo yo gallang. Jehova re ya o leboga ga o kile wa fana ka mantswe ao modimo a re fa maatla a gore o modimo ya ka sekeng a re feila le ga seemo se le thata jwang le ga go le thata jwang. Modimo wa rona o dula ntse o re segileleditse. Ke a o leboga Jehova, o nne le rona ka gare o tshebeletso ka lebitso la gago le bakang ka o sa feleng. Amen. A re amogeletse go fatsa mogau wa morena na Jesu Kriste le lerato la modimo ntate, kabelelo ya moya o boitshepo e dule le lona ka gare go botlhe, o dule ntse a le sireleditse ka Jesu Kriste ya tshwanelang ke kgaleletso ka bosekotleng. Amen. Ke re go wena dula ntse o apara maske wa gago, ke re go wena dula ntse o hlapa matsogo wa gago o sanitize, dula ntse o keepa the distance gore tle o bolokele wena. Bona ke a go bolelela COVID-19 is real, o seke wa e undermine gore ga e teng, ya tshela. Modimo a go bolokele wena. Amen. Hi everybody, I am Sello Maleki, and if you are blessed by this song, be sure to download it from iTunes by clicking the iTunes logo over there. You can also enjoy my other music video by clicking any one of these thumbnails. If you want a physical CD or DVD delivered to your house, you can visit our store online at spiritstore.co.za. But most importantly, you can support the channel by clicking the subscriber button below. Thank you, and have a spirit-filled day.
so wavuka savuka nathi washaywa siphethe angasitelanga